Та весна, казалось, будет вечной, и глядят из рамочек со стены. Наши мамы в платьях подвенечены, наши мамы юные совсем. Брови разлетаются крылато, ни одной морщинки возле глаз. Кто теперь поверит, что когда-то наши мамы были младше нас? Мы еще в рассветных снах метаем, мамы поднимаются чуть свет, мы опять куда-то улетаем. Мамы долго-долго машут след, и лежат сыновные печали белым снегом на висках у них. Если матерей мы выбирали, все равно бы выбрали своих. Можете проехать сотню миль, провести в дороге много дней. Никого не встретите красивее, никого не встретите роднее. Шлите им почаще телеграмм, письмами старайтесь их согреть. Все на свете могут наши мамы, только не умеют не стареть. Я люблю тебя, милая мама, и хочу, чтоб ты рядом была, чтоб глаза твои счастьем сияли, и улыбка светилась всегда. Мне дороже всего на свете только милая мама моя. Я хочу, чтоб ты не грустила и не плакала, чтоб ты никогда. Будь красива, всегда молода. Ты знаешь, ведь в этой жизни, где так много страданий и бед, ты одна, моя милая мама, для меня излучаешь свет. Ведь на всем земном полушарии ты дороже всего для меня. И одна только ты понимаешь, что нет жизни мне без тебя. Не хочу, чтобы ты понапрасну слезы лила из-за меня. Ведь ты знаешь, моя родная, что я очень сильно люблю тебя. О нашем земным келем, земным тем узымды, естігім келеді бірау жылы сөзімді, жас жаныма сергетіп келемін, таусылмайтын сабырменен төзімді. Анашым, қалайша қиып, қалайша мені тастадың, сен сәлем қара дүние, ашық емес аспаным. Ушу көп көшелерде кетіп бара жатқанда, қараймын мен қызыға анасына басқанын. Анашым, кеудеңдегі жүрек берді темірме, тастар болсаң, неге келдің өмірге? Неге аямадың сен мені? Тумай жатып, дақ түсірдің көңілге. Анашым, хайуанда тастамайды баласын, мендей сұлу періштені қайда неді табасын? Кеудемдегі сен деп соққан жұдырықтай жүректе өмір бойы сұрақ белгі болып қана қаласын. Анашым, қатал тағдыр мені қалай аясын, тек түсімде маған құшақ жаясын. Анашым, мен сені көрмесем де сағынамын, тағдырдың жазғанына бағынамын. О, дүниеде жазаласа тәңірім, араша боп қасыңнан табыламын. Білемін, сезем, оңашада жасымды көл ғып төктің. Мен сені келеді тек бақыт еткім, оралшы тез кешіремін бұл өмірге. Жалғыз келіп, келмейді жалғыз кеткім. Күнде оқимын сен қалдырған хатымды, іштей ғана қайталайын атымды. Көп болды ғой, түне қонды сағындым, қанша таңды сен ойлауымен атырдым. Анашым, азайып бара жатыр күлкімде, мәңгілік көз жұмсам ғой бұл түнде. Кешір мені деп жазыпсың хатымда, менің сізге өкпелеу мүмкін бе? Қайран көңіл іште ғана тынады, қайда екен бақыт шаттық тұрағы? Не болса да көнем, басқа амал жоқ, бұл да мүмкін бір алған сынағы. Сен ойлаумен өтеді менің әр күнім, білмеймін.